Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-'azizul 'alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal abidin wa lahul dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi bid darain amin. Halaman berapa? Halaman 41. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi bid darain amin. Masih pertanyaan malaikat mungkar nangkir itulah. Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat daripada Imam Abi Hanifah rahimahullah ta'ala yang telah bermimpi melihat Allah subhanahu wa ta'ala 99 kali bermimpi melihat Allah. Maka tatkala melihat bulan angka 100 kali telah menanyakan dia kepada Allah dengan katanya, ya Allah, apakah sesuatu amalan yang melepaskan huru-hara hari kiamat itulah. Maka kata Allah subhanahu wa ta'ala, barang siapa seorang yang membaca ini tasbih pada pagi-pagi dan petang-petang, niscaya terlepas dia daripada siksa hari kiamat dan huru-haranya. Inilah tasbihnya. Subhanal amdil abud, subhanal wahidil ahad, subhanal fardis samad, subhana rabbis samad ghairi amad, subhana man basatal arda 'alal ma' fajamat, subhana man khalaqal khalqa fa ahsahum adad, subhana man qasama arza wa lam tansa ahad, subhanalladzi lam yattakhidh sahibatan wala walad, subhanalladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dibaca pagi-pagi lawan petang-petang hari. Memang dimaafkan yang ini ya. Nah, jadi kisahnya ini, maka ujar Allah Ta'ala laisa kamitslihi, maka bisa bermimpi aja. Nah, jadi mimpinya orang, apalagi seorang kita yakini beliau ini adalah min awliyaillahi ta'ala. Nah, berjumpa dengan Allah. Maksud berjumpa ini bukan berarti bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala tuh kau ditamui, kan setiap yang kau ditamui berarti. Nah, jadi ini harus ditakwil ya. Cerita kisah ini harus ditakwil bahwasanya Imam Abu Hanifah ini melihat dengan kekuatan yang Allah, jadi akan lawan sihir. Mendengar dengan kekuatan yang Allah, jadi akan lawan sihir. Kan ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya itu, ujar sihir. Nah,
kita dapat mengenali akan keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan ilmu, dan dapat melihat kewujudan keberadaan Allah itu dengan hati. Jadi kau melihat Tuhan itu adalah hati. Nah, hati yang bisa melihat akan Tuhan. Nang di mapa panglihat nang laisa kamislik tadi. Amun Allah memberikan kekuatan panglihat kepada seseorang, maka tidak ada yang tidak bisa melihat akan kemahasempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan nang kaipa itu kayak apa, bagaimana. Nah, ini orang nang kada yakin dengan kemahasempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Allah berfirman, Allah beri paham pula. Nah, Allah beri kekuatan, kepahaman lawan Imam Abu Hanifah untuk memahami akan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kan ada disebut kalam ilhami. Kalam ilhami itu ya ru'yatul mu'min. Mimpinya orang beriman itu kalam ilhami. Banyak kayak kalam-kalam ilhami ini terkenal. Kalam-kalam ilhami nang disampaikan oleh orang-orang arif billah kita. Kemudian ini doa Nabi Khidir alaihissalam dan Nabi Ilyas alaihissalam. Barang siapa membaca 3 kali pagi-pagi dan 3 kali petang-petang, insyaallah terpelihara daripada segala kejahatan dan bahaya serta bala, dan adalah sejahtera aman pada siang dan malam. Ya. Ini nih selamat deh, mulai dari bahaya, alias selamat dari bala, sejahtera pulang aman siang malam nih. Disuruh baca kita nih. Kenapa? Karena ini adalah disuruh untuk kita membaca petang-petang hari dan pagi-pagi. Selamat bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khairat illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, masya Allah, makana min ni'matin wa minallah. Bismillah, masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Kalau dalam muqaddimah itu biasanya Habib Mustafa yang sering datang. Itu muqaddimah sidin kebiasaan sidin baca ini. Nah, nyaring pulang sidin baca ini. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, masya Allah, makana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hanya sidin nambul muqaddimah. Nah, itu supaya selamat. Dan rahasianya ini tahu deh. Nah, timbul mahabbah di hati orang akan orang yang membaca ini. Jadi jangan dikira Habib Mustafa itu membaca ini, nah tidak ada rahasia di baliknya. Ini rahasianya. Rahasianya. Kayak apapun sidin cara sidin berdialog, berlagam dengan bahasa, itu tetap menimbulkan apa? Menimbulkan rasa nyaman, rasa menyenangkan di hati hamba. Ini salah satu kemuliaan membaca ini kalimah musyawarah. Bagus saya ini adalah guru-guru nih membaca di masjid, dibaca ini dulu, hanya bacaan supaya menumbuhkan mahabbah di dalam hati mustami' dan pendengar. Kurungi kira-kira udah lawas belum hafal ini. Ustaz Maulana hafal deh, hafal ya.
Kita doang boleh dah. Boleh. Itulah boleh. Apa lah? Bismillah. Bismillahnya boleh dah. Tambahannya aja. Bismillah, masya Allah. La yasyafu khaira illallah. Bismillah, masya Allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillah, masya Allah. Maka min ni'matin wa minallah. Nah kita syahid nih. Maka min ni'matin wa minallah. Jadi apa yang kita sampaikan itu adalah sebuah kenikmatan dari Allah. Nah itu akan menjadi kesenangan dalam hati seseorang. Kalau itu kita yakini menjadi sebuah kenikmatan. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Nah ini kuncinya sudah. Nah pengakuan diri tidak ada daya dan upaya. Nah di sini akan menimbulkan karenanya rata-rata semua mubaligh, semua yang menyampaikan akan syariah agama ini kada tinggal la haula wala quwata. Aja mukadimahnya sepanjang apanya aja tah. Nah, iftitahnya tah. Tah ada hampir kada tinggal ini. Nah, la haula wala quwata subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Atub alaina innaka antat tawwab. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Boleh ditambah al-azizul alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa tahta akhiri radhiyallahu ta'ala anhu wa ankum ajma'in. Anni wa ankum ajma'in. Ini bisa. Nah ini di dalam kitab Jawharul Mawhub wa min habitul qulub. Apabila ini dibaca, insya Allah satu dari kalimat-kalimat yang keluar dari mulut kita, yang kita ajarkan kepada anak didik kita atau orang lain, itu akan mengena di dalam hati dan akan menimbulkan faedah manfaat bagi mustami'. Hanya Abah Guru Sekumpul pun kada pernah meninggal kalimat ini di semua taklim pengajian sidin. Nah ini rahasia sebenarnya. Jadi mukaddimah yang dibaca oleh para ulama-ulama itu semua mengandung rahasia kebaikan pada taklim itu sendiri, dan apa-apa yang disampaikan itu senantiasa berkesan dan bekas di hati dan menjadi faedah manfaat bagi orang lain. Inilah isim yang amat besar faedahnya. Barang siapa membaca pada pagi-pagi niscaya terpelihara oleh Allah daripada segala memudarati akan dia pada seharian itu. Dan jika dibaca pada petang-petang terpelihara pula pada semalaman itu dengan izin Allah. Inilah isimnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahirrahmanirrahim. Ardi wassama. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Nah, panjangnya naga ini adalah 3 kali. Nah, terpelihara dari pasal yang memudarati akan dia seharian tuh mulai baca ini. Nah, ini seharian dia kada bakalan mudarat sampai lawan dinya. Ini riwayat daripada Abi Darda daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Barang siapa seseorang membacakan ini isim pada pagi-pagi, niscaya tidak mengenai ia akan musibah seperti kebakaran, kemalingan pada seharian itu. Seharian itu tuh pada bakar, ada kebakaran, kemalingan. Nah jika dibaca pada petang-petang terpeliharalah pula pada semalaman itu. Inilah isimnya. Jadi masalah tuh kalau kada baca itu, ya kan? Kada baca tuh. Dan jika dibaca pada petang terpelihara pada semalaman. Isimnya ini Allahumma rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir
wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Jadi simpulnya ini lah, baca wirdul latif itu sudah komplit sudah lah. Wirdul latif itu komplit sudah. Nah, apabila bacanya tip, nah bagus. Ngaranya kan latif sudah jadi wirdul latif subuh tiba baca. Nah, subuh besokan. Lain juga orang pahamilah menang ada amaliyah leh ratib tuh, amaliyah susunan. Hari ini kan ratib susunan amalan wiridul wirid bacaan ratibna susunan nah zikir bacaan isim nang ratib apa pula nah wiridul ratib namanya ratib itu ada ratib haddad, ratib atas nah itu baca aja minyak ada ini barang yang ditinggal ngalah karena amalan guru mulai akil balik rasanya guru mulai akil balik sampai satu hanan nah, pertama guru diajari bahari oleh pak guru baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Baca 7 kali. Ini komplit nih kadang nang fa in tawallaw nya kadang diulangkan riwayat gitu tuh. Cuma karena guru mendapat langsung nah dari guru caranya nang kayak ini yang guru sampai nah setiap nang kita sempurnakan itu tentu lebih faedahnya kan. Kita kada tahu rahasianya apa, kenapa sidin harus mengulang kalimat laqad ja itu berulang-ulang sampai 7. Bukan fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil majid nang diulang 7 kali. Tapi laqad ja-nya pun juga diulang. Ini 7 subuh kena baca 7 juga. Subuh, maghrib baca 7. Nah, kemudian nang dibaca pulang itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulullah. Andai kita mati tuh hari itu kita membaca 3 kali mati dalam keadaan Islam dan iman. Ini yang dicari dalam hidup nih, mati membawa iman, mati dalam keadaan Islam. Jadi dibaca ini nih. Itu misalnya wirdul latif kada terbaca, ratib haddad kada terbaca, ratib atas kada terbaca. Ini barang jangan ditinggal. Biar guru bahari jangan ditinggal. Nah, jadi Mbah Tuntong laqad ja nah dibaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Ujar nabi ini janji nabi siapa membaca ini pagi sore apabila umurnya habis waktu itu nah hari itu malam itu maka inya matinya dalam membawa Islam dan iman. Maka ini yang disebut husnul khatimah. Artinya bacaannya handal tapi faedahnya sangat luar biasa. Nah, diniati mulai hari ini, niati sampai akhir hayat. Semoga Allah menolong mengingatkan lawan di kita untuk terus membaca ini. Laqad ja raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Nah, yang itu jasidin baca pulang bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un bil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ada tadi kalimatnya panjang tuh lah. Ada ini kita mulai gini aja, tapi 3 kali juga. Nah, hanya dibaca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nah, itu hanya dibaca selawat 10 kali. Selawatnya 10 kali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi
wasallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Selawatnya kayak ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Supaya jangan buntung aja kayak itu adalah. Ada nama dia supaya jangan buntung ya. Arti buntung itu ya macam-macam. Nah, arti buntung itu kurang sampur. Nah, jadi 10 kali nih tiba dibaca. Nah, dan kita lah diberi taufik oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah. Nah, nang sedikit ini barang nang istiqamah lawan di kita sampai akhir hayat hidup. Dan malam ini guru ijazahkan wirid ini ajastukum jami'an. Guru ijazahkan wirid ini sebagaimana ulun ijazah lawan guru ulun Al-Arifillah Syekh Muhammad Syekh bin Abdul Ghani. Nah, ajastukum jami'an qabilna tanana qabiltulah. Nah ini ya sampai ke Tuhan kayak ini. Nah, ya kadang-kadang lah kayak guru nih kawuyuhan, kalapahan, sampai-sampai wirdul latif kada baca, latif atas kada baca, latif haddad kada baca. Cuman yang ini nih Pak, yang kremet lah, itu nah. Karena ini wasiat pesan guru bari jangan tertinggal ikam sampai akhir hayat. Ya kada lawas dua paling 2-3 menit tuntung lah. Nah, 2-3 menit tuntung. Tapi fadilahnya luar biasa. Kita sudah aja melihat guru-guru kita mulia kayak Pak akhir hidup siditnya lah. Nah, karena ada wirid yang istiqamah yang senantiasa dilakukan. Itu 12 jam sekali itu. Nah, 12 jam sekali Allah lah. Mulai besokan jam 6 ke jam 6 sore. Nah, kayaknya pulang mulai jam 6 sore ke jam 6 pagi. Nah, itu anuannya. Faslun, ini kelebihan zikrullah syahdan. Hendaklah tiap-tiap orang yang memperbanyakkan mengucap zikrullah, zikir Allah, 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 Allah pada tiap-tiap hari dan malam serta ingat akan maknanya. Apa makna Allah tuh? Kan semalam kalau itu pentinan mulai bawa mulanya Allah, makna yang dikandungnya adalah istighna dan iftikar. Ya katakanlah, kita kalau lah semalam penjelasan. Makna Allah itu mengandung istighna, iftikar. Istighna itu sifatnya 11. Iftikar itu sifatnya semalam berapa? 9. Jadi ketika kita ucap Allah, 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 itu mengandung nih sudah istighna iftikar. Nah kalau hendak dinaikkan Allah zikir nang diajari Nabi la ilaha illallah. Jadi Allah ini sudah merangkum la ilaha illallah. Di la ilaha illallah ini merangkum istighna iftikar. Jadi dari nang sakalimat Allah naik jadi la ilaha illallah. Amunnya wirid tuh tarikat tuh zikir itulah la ilaha illallah dulu hanya Allah. Binya turun ke bawah. Ya adalah binya turun ke bawah tuh. Bilanya turun lagi, dede lagi. Nah, kedede lagi. Nah, pernah ada rasa itu aja. Rasa itulah disebut hayat itu tuh. Nah, jadi ngaran rasa itu ya hayatnya kada hayat kada marah rasa. Jadi hayat itu ngaran hidup itu rasa. Nah, jadi naik ke atas tadi Allah, Allah, berbanyak presiden mengucap zikir Allah, Allah, serta ingat akan maknanya sehingga jadilah bercampur dengan dagingnya dan darahnya dan sumsumnya daripada segala anggotanya. Maka sekurang-kurang dalam sehari semalam itu 300 kali. Nah, ini hanyalah kepada orang awam. Adapun kepada orang ahlul khawas yaitu 12.000. Allah, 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 Allah.
sempat 12.000 tipe ini kada usah anggit 40 hari aja kelihatan nih kan. Bisa ya Maulana 12.000 sampai 40 hari aja hendak melihat kena, hendak melihat nah kayak apa, dan hendak merasa kayak apa rasa batin kita, kayak apa rasa hidup kita. Nah nyamun kan jadi gawi belum tahu ini kan kada kawaman, maka ini kena bisa terucap dengan kata apa rasa nyamannya, rasa nikmatnya, rasa bahagianya, rasa senangnya. Coba dilakukan, nah ikut tasbih lah. Yang ada banyak ya, berarti imunnya 12 jam berarti sejam 1.000 ya kan lah. Nih di sini 12.000. Nah ini sehari semalam 12.000, mau dibagi 24 jam berapa deh? 500 saja. Nah sehari, nah sejam tuh 500 saja. Sedangkan sejam tuh berapa menit? 60 menit. Amun inya tadi 500 kah? Tadi berapa tadi? 500 ya kalau ada. Nah amun inya sejam tadi 60 menit, 500 bagi 60 menit, hitungnya seorang tuh berapa? Itu aja tuh. Allah. Dirinya dibarisi, bacanya Allahu, jangan Allahi, Allahu. Jadi bilanya hilang Allahnya, tinggal hu-nya. Nah itu. Maka inilah yang sebenar hayat gitu nah. Allahu. Nah naik ke atas tadi la ilaha Allah, maknanya mengandung la ilaha illallah. La ilaha illallah ini mengandung dua sifat istighna iftiqar. Jadi umumnya nak dihilangkan la ilaha illallah nang ada Allah aja, ya tetap iftiqar, istighna iftiqar ini maknanya. Mengapa nangaran istighna tadi? Iya tadi ujar bahasa kita tuh maha kaya, maha sugih. Mau kita mau ucap tuh sudah la ilaha, itu diisbatakan tuh lah, nang kita isbatakan, nang kita tatapakan tuh, nang diisbatakan nih la ilaha, ada Tuhan nang mana, nang maha kaya, nang maha sempurna. Tuh ketika mau ucap la ilaha, nah jadi nang dinapiakannya tadi oleh ilah tadi, la ilah tadi dinapiakannya tah. Nah dinapiakan nang mana Tuhan, nang mana Tuhan nang maha kaya, Tuhan nang maha sempurna oleh la napi tadi. Nah lalu isbatnya Allah, kada ada Tuhan nang maha kaya, Allah aja, illallah. Kada ada Tuhan nang maha bahak diibadahi, Allah aja. Nah kada ada Tuhan nang dimaksud, nang dituju, Allah aja. Kayak itu tah isbatnya Allah. Jadi istighna ini sifatnya pada bukti malam 11 deh. Nama-nama ya tadi wujud, sebuting. Wujud masuk dalam sifat nafsiyah. Kidam masuk dalam sifat salbiyah. Jadi salbiyah ini kada baandak di diri zat. Nah ini tanzih tadi, pensucian akan Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat pensucian. Artinya sifat nang menolak anggapan nang kada layak disandarakan lawan Allah, ditolaknya oleh nenek. Jadi wujud masuk dalam sifat istighna, kidam masuk dalam sifat istighna. Padahal kidam tadi jumlahnya masuk di dalam salbiyah. Baka masuk dalam masuk juga di dalam sifat istighna. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, ini mah sifat salbiyah, masuk juga dalam sifat istighna. Qiyamuhu ta'ala binafsi,
Ini sifat salbiyah. Masuk dalam istighna. Nang tak tinggal wahdaniyah. Wahdaniyah ini kena masuk dalam sifat iftikar. Ya. Jadi nang diingatakan nang 4 neng ini nang 5 ini nang nomor 5-nya nang tak tinggal nang kada masuk di dalam jumlah kelompok daripada jumlah sifat istighna. Wahdaniyah ini nih. Nah, jadi wahdaniyah ini kita masuk ke sifat iftikar. Jadi tadi wujud, qidam, baqa, mukhalafah dan hawadis qiyamu binafsi. 5 sudah. Men wahdaniyah ditinggal dulu. Nah, itu apa lagi sifat kun? Sifat apa? Sama, basar, kalam. Sama, basar, kalam. Tadi 5 tambah 3 berapa? 8. Sami'un, basirun, mutakal, limun. Jadi sifat ma'ani 3 buting masuk. Sifat ma'ani kan 7. Pertama kodrat, iradat, ilmu, hayat. Sama, basar, kalam 7. Nang diambil sifat nomor 4. 4, 5, 6, 7. Berarti sifat kudra, sifat sama, basar, kalam. Nah lalu sifat ma'nawiyah pulang 7 pulang. Kadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakal. Atau nak dibalik sarah unikam aja supaya nyaman memaham. Balik misalnya, balik mulai sama, basar, kalam, hayat, mbah hayat, apa? Iradat, kudrat. Nah itu sarah aja. Ini anak nangka itu tuh ilmu, iradat, kudrat. Nah pineknya mau nyambah balik kita kajian di sifat 20. Berarti andaknya nomor 4 lah, nomor 5, nomor 6, nomor 7 sifat ma'ani. Sifat ma'nawiyahnya kayak itu juga masuk di dan 7 ini nih. Nah masuk 3 sifat juga. Nah sifat nang nomor 4, nomor 5, nomor 6, nomor 7. Jadi sama, basar, kalam. Ini sifat ma'ani. Nah kemudian sifat ma'nawiyah sami'un, basirun, mutakal, takallimun. Jadi ma'aninya 3 sifat, ma'nawiyahnya 3 sifat. Jumlahnya 6 tambah tadi sifat nafsiyah 1, sifat salbiyahnya 4, 5 tambah 6, nah 11. Jadi ketika mengucap la ilaha illallah istighnanya 11. Arti istighna ini bahasa kitanya maha kaya. Maha kaya itu apa? Berarti kan bahajat kalau nang lain kalah. Nah, itu ngaran maha kaya. Maha sampun. Nah, maha kaya pengesidin. Nah, jadi lalu anggapan kita cocok banget sidin tuh mau disambat maha kaya. Karena sidin bersifat wujud, ada. Nah, ada. Nah, cocok sidin disambat maha kaya karena ada sidin kada bapa mulahan. Cocok sidin disambat maha kaya karena ada sidin kada bahabi, kada bapa ngujung. Cocok sidin disambat disambat maha kaya karena sidin mukhalafah lil kada sama dengan makhluk. Nah, kada sama dengan muhadas. Cocok sidin disambat sebagai zat nang maha kaya, sebagai Tuhan nang maha kaya karena sidin qiyamuhu binafsi. Ada kita ini, berdiri kita ini parantaran nang lain, sabab nang lain. Ada sidin, qiyamnya sidin, adanya sidin, nah berdirinya sidin dengan diri sidin sendiri. Sidin kada bahajat dan nang lain. Nah makanya disebut tadi maha kaya sidin, cocok disebut maha kaya karena sidin berdiri sendiri. Nah lalu cocok sidin disambat maha kaya karena sidin melihat. Cocok sidin sambat maha kaya karena sidin mendengar. Cocok sidin sambat maha kaya karena sidin bakalam bafirman. Nah lalu dianggap pulang nang maha kaya. Nah tadi dianggap sidin tadi nang maha mendengar, nang maha melihat, nang maha bafirman. Jadi jumlahnya 11. La ilaha illallah. Istighnanya
11 iftiqarnya sambil 9. Nang mana-mana 9 bisa tadi Mbah Mutiki nang 11 ini sisanya tuh 9 tuh ya 20. Jadi munnya paham nang 20, mengerti nang 20, maka paham juga nang sisanya nang 9 ini. Nang mana? 1 wahdaniyat tadi. Di sifat salbiyah ada nomor 5 sifat salbiyah wahdaniyah. Ini masuk ke iftiqar. Iftiqar ini bahasa kita dihajati. Nah, dihajati. Jadi cucuk banget Allah Ta'ala tuh dihajati. Nah, Tuhan yang bernama Allah, Ismul A'zam Tuhan kita adalah Allah. Cucuk banget sidin ini dihajati. Iftiqar dihajati sidin itu, diharapi sidin itu. Karena sidin bersifat wahdah asa kademen 2. Coba akan hajat Tuhan yang 2. Camuh hajatan nenek. Nah, iyalah. Tuhan 2, manusia 2 aja kan bahajat Tuhan manusia 2 apa lain? Ya kan? Iya lah, Pak. Nang anu menang Tuhan lain kalah. Liur kata. Lain kalau hajatnya. Nah, 2 aja dah nyoba aja talo, Bah. Ada juga Bang hilang ban motor tiganya sanggup. Ini 3 nah. Lagi ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Nah ini camuh nih. Ada juga Tuhan langit, Tuhan bumi, ada Tuhan kegelapan, ada Tuhan Tuhan terang, Tuhan cahaya, ada Tuhan kebaikan, ada Tuhan keburukan. Ini rusak nang kayak ini. Munnya ujar anak munnya Tuhan tuh ada 2, nah hancur barataan. Nah, rusak barataan jadinya. Nah jadi cucuk sidin dihajati. Nah karena sidin wahdaniyah. Sebutin aja masuk sifat salbiyah. Nah wahdaniyah. Sisanya sifat ma'ani dan maknawiyah. Sifat ma'aninya kudrat, iradat, ilmu, hayat. Begitu nama ulang. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Ini masuk di dalam iftiqar tadi, dihajati. Kudrat, iradat, ilmu, tadi sama basar kalam masuk di dalam Nah ini nyanyuk sedikitnya. Nah, mau ingetakan nih jangan alih bener. Nah, ingetakan jangan alih jarai. Nang ini nang iya nih diudok-udok, diujak-udak telah sampai lanek dah. Binya lanek tuh kene ya jadi kulit, jadi bulu, jadi daging. Nah, jadi tulang, jadi sumsum. Ya itu juga nang 7 ini juga. Nang iftiqar ini juga nang jadi tulang jadi daging. Coba pahami baik-baik ya. Ngaran istighna dan iftiqar. Nah, ini nang jadi tulang jadi daging lawan di kita. Ya kada lain juga nang mulai wujud sampai kamu mutakallim juga. Nah, cuma nang nyata nih itu kan nang nampak nih itu hanya nang nampak nih sifat ma'ani Tuhan kalah. Nang nampak tuh sifat ma'ani. Lalu orang bilainya Tuhan tuh bangaran nang maha kuasa, tentu lah inya bersifat kuasa. Katalah bila disebut kadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakan, maka ini mulazamah kada berpisah. Lalu ma'ani ma'nawiyah ngarannya. Ma'nawiyah sifat anggapan, ma'ani sifat kenyataan. Jadi beda lah. Cuma sifat ma'ani itu ada juga fil zihin, ada juga fil kharis. Di keyakinan nampak, nah itu di luar dari hati, dari keyakinan itu pun nyata kuasa sidin nih. Nah tadi nang masuk di dalam sifat iftiqar dari sifat ma'ani 4, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Tadi wahdaniyat sudah sebutin sifat salbiyah. Nah berarti 5 sudah nih. Nah kemudian pulang sifat maknawiyahnya 4 pulang. Tinggal merasukannya kudrat jadi kadirun, iradat jadi muridun, nang ilmu jadi alimun, hayat jadi hayyun. Jadi nang masuk ini pulang kadirun, muridun, alimun, hayyun. Berarti tadi 5 lawan 4
9. Klub istighna 11, ibtiqar 9. Lalu masuklah di dalam 20 sifat. Istighna ibtiqar ini pacahan daripada 4 sifat. Sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah. Tuh. Cuma bagian masuknya aja. Nah, masuknya tuh nah. Jadi nangaran nafsiyah masuk ke mana? Oh, masuk ke istighna. Salbiyah masuk ke mana? Masuk ke istighna 4. Sebuting masuk ke ibtiqar gitu. Jadi nang 4 ini pulang dihalusi, diganali ke atas. Ini 4 sifat jadi 2 sifat. 2 sifat masuk la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah ya 2 sifat ini istighna ibtiqar. Amun sudah nini ngerti, paham lah. Paham tuh arti paham tuh ingat. Ketika membaca la ilaha illallah, ya ingat sudah nang 20 nih tuh nah, globalnya 20. Pacahannya 4, pacah lagi jadi 2. Nah, la ilaha illallah pacahnya 2 aja sih deh. Begitu pacah lagi 4, begitu pacah lagi 20. Mau lah. Nang ngaran bukan kita nang memacahakan, cuma secara naluriah. Ketika kita membaca la ilaha illallah, ini pacahnya, maknanya nih nah 2 sifat istighna ibtiqar. Nang 2 sifat ini nah maknanya masuk di 4 sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Nang 4 sifat ini nah maknanya masuk di dalam 20 sifat. Nya kada kisah nang ini kada ada lagi kisah nang apa ngara di istighna ibtiqar ini kada ada lagi kisah nang mustahil. Karena nangaran mustahil itu coba makna mustahil apa semalamnya? Mana wajib? Makna wajib mon mustahil. Karena kajian ilmu tauhid ranahnya adalah hukum akal, ya kah? Hukum akal. Nah, hukum akal itu ranahnya 3 aja. Pertama wajib, kedua mustahil, ketiga jaiz. Ini aja ranah yang dibahas dalam hukum akal. Beda dengan hukum syar'i. Kalau hukum syar'i ranah bahasan hukumnya 5 kalau semalam ya kah? Ya kah? Bahasan hukum syar'i nih. Hukum, makanya ada nang haram, ya adalah. Ada nang makruh, ya kah? Ada nang mubah, ada nang fardu, ada nang sun. Nah, sedangkan hukum kajian ilmu usuluddin itu mengandung tiga hukum aja. Unsurnya dikaji 3 hukumnya aja. Imma wajib atau mustahil atau harus. Wajib, mustahil, jaiz atau harus. Nah, nang 3 ning ini nih, nang makna ning ini tuh kita paham dulu. Nang ngaran wajib tuh apa maknanya semalam? Makna wajib itu nang kada layatasawwar tapi aklih akan adamnya nih. Nah, kada tergambar di dalam akal akan ketiadaannya. Nah, kalau sudah maknanya, nah ana ta'rif wajib ini artinya kada tergambar dalam akal, dalam keyakinanku, dalam kepercayaanku akan ketiadaannya. Maka apalagi itu perlu dipandir dalam permasalahan mustahil apa ya? Kalau Allah itu nah wajib ada. Kan tadi lawanannya didnya mustahil tiada. Nah, kalau hukum akal tadi makna wajib dalam hukum akal adalah kada tergambar di dalam akal, di dalam keyakinan akan ketiadaannya. Ada terus. Kada tergambar dalam keyakinan, dalam akal akan kadadanya. Maka tadi lawan wujud adalah adam tiada. Amunnya wajib itu ranah maknanya adalah kada tergambar dalam akal akan ketiadaannya. Apa sebenarnya ini? Nang kenapa harus ada pembahasan nang mustahil lawan Allah? Ini bagi kita orang nang awam perlu mengetahui ini dulu supaya lebih mantap keyakinan.
Ini berlawanan terus, lawanan. Padahal sifat Allah tuh kada berlawanan. Nabinya wujud tuh pang, udah kada ada berlawanan, akan kada wujud. Pahamlah. Nanti ini sudah masuk mana dah mengaji ki, anu dah mengaji dalam dah kita nih. Karena ujung kitabnya habis juga. Nah, karena ada kitab bahasa, kena guru istiharakan. Nah, guru pun kada hendak nama anu akan sesuai petunjuk karena binya petunjuk kitabnya ini mau kitab nang pas sekali kitabnya langsung meloncat misalnya pula nah ayo juga aku aja kita nih inggiring aja apa nang petunjuk dari Allah nah kita bacakan ya banyaklah tingkatan kitab usuluddin ini cuma dasar dulu ini kan aqaidul iman ini nah amun dalam anuan pesantren itu ya sifat 20 ya sifat 20 ini ya harus paham lah karena ini bahasa anu tuh semuaan pembahasan ranahnya ya ini dulu modal untuk memahami yang lain tuh ya ini nah mungkin kita tuh nah anak bahasil berdagang ya harus bermodal kalau tuh nah jadi modalnya itu harus ya modal memahami akan naik jenjang dalam anuan tauhid itu adalah nang 20 ini harus pinando nang sifat wajib nang mana nang mustahil nang di mapa itu nang jais nang kayak apa akidah nang lain semalam kan lah nang jais nah nang jais itu kan na fi'lu nang ngaran nang fi'lu syai'im minal kainat autar koh itu kan memperbuat sesuatu nang kainat nang mungkinat mungkinat tuh bahasa gitu ya makhluk lah diulah diciptanya kaun ini kainat ini makhluk nah artinya menjadikan makhluk nah maulahkan atau kada maulah atau kada mau olah memperbuat atau kada memperbuat menjadikan atau kada menjadikan itu harus saja lawan sini pinando kita nang kata artinya Tuhan kada wajib mengulah makhluk. Nah, itu. Karena sampai nang lain tuh pulang. Jadi istighna ibtiqar tadi. Paham nih ini, binya nang 20 nih, paham sudah nyaman nang lainnya tak. Mana modalnya ini tadi. Nah, modalnya. Paham ya pola. Ayo dulu unggut dulu kayaknya diberi Tuhan aja. Rakat majelis itu tiba diberi aja udah ada nang kita nih niatan itu hendak usul ya gitulah hendak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah lalu ada tangganya kita lalu berguru yang guru kita ya hakikatnya adalah Rasulullah juga. Nah kopi keluar kocang lawas nih judulnya biasanya caket mata telah iya loh oh Ali kan mau menyalahkan Ali jelasnya aja itu ini aja berkat nang berulang-ulang tuh nang berkat nah banyak putih anu putar anunya banyak hendak ta masam sedikit patis itu dibuatin nah sanang kalalah nah sanang ini itu pemberian dari Tuhan jadi Nabi kita tuh basyira wa nadhira menyenangkan jadi ada orang tuh nang bersenang-senang aja nah amun nang pina serius aja juga apa mengantuk juga kan itu teh jadi bersenang tuh sama FL Tuhan bertahan gawian tuh Tuhan nah nang pina serius Tuhan juga nang menggawiakan nang pina tatawaan tak ringan Tuhan juga jadi melihat Allah ya harus dalam hidup ini nah nang karena Tuhan nang maha kuasa si dinen maulahkan kita jangan besar-besar lawan nang diulahkan si din takana bini marangot muhaan takana tak ulipi takana tak ulihing nah non di kita dia lah karena menyari-nyari takana sayang aja ya lek ya takana bulan anom bah mina goreng lek mina takana bulan tuha masam kan jadi Tuhan ya ampun aturan bertaat ini gak bisa mau ke hidup ini cuma nang paling banyak tuh Tuhan beri kesenangan juga di kita nih
Nah, ada dikit banget mereka susah. Itu pun nafsu kita aja yang merasa susah. Padahal itu ada. Kan batuk-batuk minum itu nah kita. Buat di sini kopi. Alhamdulillah. Sedikit lagi guru bacakan. Maka dengan hal inilah nang lebih dicita-cita dan disungguh-sungguhi oleh orang nang beriman, mulai adanya di dalam mengucap zikir Allah dan disudahi pula dengan mengata zikir Allah. Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana awwalu kalami la ilaha illallah wa akhiru kalami la ilaha illallah wa amila alfa sayiatin in asha alfa sanatin lam la yas'aduhullah an dzanbin wahidin. Siapa yang permulaan kalamnya la ilaha illallah, akhir kalamnya la ilaha illallah, dan mengerjakan ia 1000 kejahatan, jika hidup dalam 1000 tahun sekalipun tidak menganakan oleh Allah baginya suatu dosa. Nah, awal kalamnya la ilaha illallah, akhir kalamnya la ilaha illallah. Awal pandangnya la ilaha illallah, akhir pandangnya la ilaha illallah. Allah awal berbuka matanya la ilaha illallah, hendak goringnya la ilaha illallah. Awal hendak makan la ilaha illallah, akhir makan la ilaha illallah. Awal berjalannya la ilaha illallah, akhir berjalannya la ilaha illallah. Makanya ya, awal mendengarnya la ilaha illallah, akhir mendengarnya la ilaha illallah. Awal merasanya la ilaha illallah, akhir rasanya la ilaha illallah. Artinya maksudnya apa? Meyakini dalam iman, dalam kepercayaan, dalam keyakinannya bahwasanya sabarataan la ilaha. Nah, itu aja sudah. Nah, nang dilihat la ilaha illallah, nah, nang didengar la ilaha illallah, awal nang didengar ini, akhir nang didengar ini. Nah, awal nang dilihat la ilaha illallah, akhir nang dilihat kan kaul nih. Pahami baik-baiklah guru manwa kan kena jangan anu kita salah. Zikir, zikrullah. Arti zikir itu ingat. Nah, amuninya ucapan itu akan ada kalam. Nah, kalam man kana awalu kalami. Nah, lo kalam ini kan dua, ada kalam lisan, ada kalam hati. Nah, ada lagi kalam rasa. Nang kalam rasa itu ya marasa. Napa nang dirasa? Nang dirasa adalah perbuatan Tuhan. Nyakada semua orang kalau akhir hidupnya kamu la ilaha illallah banyak orang karena aja sih deh. Nah, di ICU sudah kan ranai aja tuh, berbunyi kada lagi. Nah, tapi muntung sidin kada berbunyi, hati sidin berbunyi, hati sidin berucap. Nah, hati sidin kada berucap, tapi rasa sidin meyakini kada ada Tuhan, hanya Allah. Kada nenang berbuat, hanya Allah. Kada nenang menjadikan, hanya Allah. Kada nenang menghidupakan, hanya Allah. Kada nenang menggerakkan, hanya Allah. Kada nenang menghidupakan, mematiakan, hanya Allah. Kada nenang menyamanakan, menyakitakan, hanya nang sadar ini nang penting banget. Apalagi dalam garing. Orang garing karena stroke dimuntung kali lagi benda. Sangsara kasihan ininya amun inya dipadahakan akhir nang ininya ni la ilaha illallah. Nang iya tuh muntungnya munnya kawa
berucap la ilaha illallah sebelum mati. Maka salah satu cara untuk memperoleh itu rajin-rajin basiwak. Rajin-rajin basiwak. Basiwak itu biasa kita Pak. Manggosok anak pakai kayu irak kan. Anak payo batang sawit kan. Nah, sarahannya asal karas. Kayu gamal kan. Nang sabut teh. Nang sabut apa biasanya kulipak sawit tuh sabut juga. Anak kayu ya kayu irak tuh kan mun gusuk-gusuk kayu sikit gigi. Mungkin 3 hari kada berendam ikam pahang baunya. Ya loh. Ya kan? Nah itu kan. Anak-anak pakai sikit gigi bodol ya. Rancak bagosok gigi. Nah, ini nyaman kita mau ucap la ilaha illallah ini. Nah, rohnya nyaman keluar dari awaknya. Nang kada bahanggus beberubut tuh. Nah, nyaman keluarnya. Nah, lalu dari sidin tadi, nah, dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhala jannah." Siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah, niscaya masuk surga dengan ketiadaan terdahulu siksa. Artinya orang masuknya ini masuk surga, kada masuk anu dulu, kada masuk nang bengkel dulu. Ketok magic dulu, tapau dulu pukulinya oleh malaikat Zabaniyah. Karena malaikat Zabaniyah kalau tahu berapa berkurang 9 adalah. Nah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Menutup pintu neraka adalah 7 kalimat ini. Tutup. Mendadak tutup pada tetamu Zabaniyah. Nah kalau kupan dipukulinya kena. Nah amun inya kada tahu di Allah Subhanahu wa taala. Lajimi ujar sidin Nabi. Ujar Nabi, siapa akhir perkataannya la ilaha illallah, masuk surga dengan tiada ketiadaan dahulu siksa. Nah kada tamu siksa nih. Nah lalu pahami pulang di dalam alam zahir nih. Nah sebelum menemui sebelum menemui kematian nih di alam zahir, alam dunia nih. Nah kan surga ini kita juga nang mulah di dunia nih. Nah, arti surga itu bahagia. Nah amunnya nang hidupnya penanang pusang aja, gelisah aja, ini belum masuk neraka udah sakit. Nah belum dihantami Zabaniyah sudah sedih sakitnya. Nah di dunia ini kita maka kada ada ketenangan itu kan. Nah kebahagiaan itu kada dapat namun jauh dari Tuhan. Kada ingat lawan Allah. Makanya ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Tatma'innu itu maksudnya adalah surga. Surga. Kenapa? Tenang, orang tenang itu ya bahagia. Orang bahagia itu ya orang surga. Ada di surga kada bahagia. Ada di surga kada tenang. Tenang kalau nggak ada di surga nih tak. Nah ada di surga itu bahagia kalau dah. Nah amun inya kita kada ada kebahagiaan di dunia ini. Nah maka sama kita kada dapat surga. Nah jadi tan orang nang la ilaha illallah akhir pemandirannya, awal pemandirannya. Siapa akhir kalamnya la ilaha illallah masuk surga dengan ketiadaan tadahulu siksa. Artinya orang ini kada bakal sedih. Bujuran nah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya binya bepandi-pandir tutup la ilaha illallah. Pahamlah melatihnya tuh pula. Kem kisah mulai jam ini jam berapa nih, jam 10. Kayaknya sampai jam 3, misalnya jam 2 ikan menyerbulik di sini. Apakah dirutit sawit kah, mengapa-apakah partai kah, capres kah, misalnya dirutit ngadang guru aja, ngadang guru itu apa-apakah dipandir kan. Kemilih aja baju aja, ya tuh cocok banget anu aja. Jangan seikung ya kita nih ya apakah nang manang apakah ini pang aja pandi-pandir nih misalnya.
Cuma guru kan ajak mas bapasan nih, mobil khusus kakawanan di sini, jamaah pengajian di sini kada boleh golput. Golput tuh haram. Ini bagi guru nah lah, guru kadang kan haram karena orang golput tuh memang artinya tidak bagus bang, gulungan putih. Nah, di rumah golput kah? Ini petugas yang udah ditahu. Nggak boleh. Gulungan putih kada boleh untungnya. Kita golput tuh sama kita bersuudzon lawan orang lain. Nah, kita menganggap orang lain tuh kada layak untuk menduduki sebuah jabatan. Itu bila kita menganggap orang lain kada cocok menduduki jabatan, berarti nan cocok. Nah, itu tak. Orang kada cocok, lalu kita rasa cocok. Tapi kita syaratnya kada cukup. Karena kada cukup syarat, berarti kita ini kada cocok. Kan gitu lah. Karena kita merasa kita cocok, orang nang ngerasa kada cocok, undang ada mencocok itu kan kada cocok lawan aku. Itu dah. Jadi kita menganggap orang kada cocok, orang lebih rendah daripada kita. Nah, kita lebih tinggi daripada mereka. Ini kesombongan, sifat iblis nih. Kita kada sadar bahwasanya ketika kita kada memberikan suara kita untuk memilih seseorang dari saudara kita untuk berhak menjadi seorang nang kita wakili untuk memimpin masyarakat kita, untuk memimpin daerah kita, untuk memimpin negara kita. Kita kada mau, berarti kita bersuudzon dengan mereka, menganggap mereka itu adalah layak, menganggap mereka itu kada cocok. Nah, disitulah ulama itu kenapa menyebutkan jangan golput. Golput itu haram. Kenapa? Mewarisi sifat iblis. Iblis itu kada mau hormat lawan Adam itu aja, terlemparnya dari surga itu dan dilaknat oleh Tuhan itu kada mau hormat. Kenapa? Karena Allah berikan kedudukan lawan Nabi Adam. Iblis kada mau, ujar si iblis udah harat pada Adam, kan gitu tak. Orang golput tuh udah harat pada inya. Enggak kan milih nyawa kada cocok. Jadi ujar nang mekanisme peraturannya. Nah, kan banyak saudaramu nang memenuhi kriteria syaratnya. Tapi kamu satu pun kada ada memberikan pilihan dukungan. Maka kamu menganggap diri kamu lebih baik daripada mereka nang. Nah, itu. Karena padahal mereka sudah memenuhi syarat. Nah, kalau mereka memenuhi syarat, maka mereka berhak untuk dipilih. Kalau memilih tersalah, jenah. Kita jangankan nang isok, nang 1 tahun, 2 tahun, 4, 5 tahun, nang isok aja kan kita bedanya bahan aja luput. Yalah, kadang-kadang nang kita anu tadi. Nah, jadi kayak itu aja tuh kesimpulannya. Pilih, jangan kada milih. Nang mana-mana Nah, mencocoknya tuh lawan pako. Tapi sebelum mencocok, minta petunjuk dengan hati. Lihat suara hatimu, bukan lihat suara busmu lain. Nah, lihat suara dompetmu lain, lihat suara lain. Lihat suara hati. Bismillah, bersalawat, bertakbir, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, atau bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tuh. Pas kini jar anu luputnya manuakan, anda buat unda jar. Memilih kodenya karena ikam memilihnya nak memberikan kepercayaan, amanah nang benar lawan inya menyalahkan, berarti nya nang mahianati kita, bukan kita nang bahianat. Pahamlah. Nah itu kadang ada paham kita ini nggak, tapi dijelaskan kadang ngerti ya.
Ada pertanggungjawaban juga di akhirat. Jangankan masalah nang kayak ini, sejarah perbuatan baik saja akan kelihatan, sejarah perbuatan buruk, satu perbuatan buruk kita tahuan juga, satu kesombongan itu pun akan kelihatan, nah satu keangkuhan pun akan nampak juga. Ya sudahlah, jadilah warga negara yang baik, hubul watan minal iman. Nah itu cinta tanah air. Nah udah itu lah. Dan perkara masalah nang orang memberi duit untuk salah buah nikam. Nah anak buah nikam ambil ya, saya mau orang beri. Nah bapak orang beri, orang meminta apa enggak? Minta nang apa dulu kan itu tuh. Minta pilihakan gulanya. Minta pilihakan kaina dulu. Kan masa belahan tuh hati nurani tak, aku kaina di bilik, aku kan aku babandir dulu, itu kaina aja di situ. Mengerti kalau kayak ini caranya nih, saya beri ambil hak, adanya bapak, kamu lah, ini bisa, tipe, titik kisah apa tipe, menghadang-hadang sebelum guru datang deh, nah pandir, tutup la ilaha illallah. Paham lah, di rumah maming dua laki bini, sekong kayak ini pandir, sekong kayak ngomong burit, kado ya kebalikan burit, nah lagi kayak ini, nang bini nang kayak ini, nang lagi buah ranjang, nang bini di atas, tatap bah ujung-ujungnya imbah baju hawa nang kayak ini nih. Pandiran ng anu-anu lah, la ilaha illallah. Itu aja. Kalau kamu panggitan ini nangaran manusia tileh, jahano kada lurus pamandiran, jahano kada bujur, kada rata ucapan. Ujungnya nih nah, la ilaha illallah. Kena tuh hanya di hati tak astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini ngarannya akhir kalamnya, akhir pamandirannya, akhir pamandiran la ilaha. Ayo habis sangat pakah cuma diakhiri lawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Namun dibiasakan nang kayak ini kena diberi oleh Allah tuh sabadataan. Nah laduni diberi Allah kena pemahaman nang kada didapat mulai guru tah. Nah ngarannya laduni kan diberi pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Habis sudah lah. Ya kan? Habis kan dan lagi dengan membiasakan tadi menyebut lagi. Maka oleh sebab itu hendaklah mulai sekarang dengan memperhatikan dan melazimkan dengan menyebut itu kalimat, jangan sampai lupa dan lalai dengan membiasakan. Mudah-mudahan pula akhir kalam nanti dalam menyebut itu kalimat pula hendaknya. Amin. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, dosa ibu bapak kami, dosa guru-guru kami, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah istiqamahkan kami di dalam bertobat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami ya Allah pada tahan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, masyaallah la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya